Polar Seafoodip Aasianni tunisassiorfiutaa matoqataannaavoq. Tunisassiassat 4000 tonsinik ilaneqanngippata tunisassiorfik septembarimi ukiup sinneranut suliassaarussinnaavoq. Aprilillu naanissaanut uagut suliffeqarfittut aalajangiinissarput ullulernikuuarput. ACR ullumikkut aallartittoq aamma takusaqarfigiumaarparput, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Allamilli aallarniuteqassaagut. Timersornermut naalakkersuisup atorfilittanilu Italiami ukiuunerani OL-ertoqarneranut malinnaajartornerat 125.000 koruunit missaanni naleqartoq saqqummiunneqaqqaaraluarpoq. KNR-illi allagaatinik pissarsineratigut aningaasartuutit amerlanerusut paasinarsivoq. Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortap Lars Poulsenip timersornermut naalakkersuisup Italiami angalanera tamakkiisumik qanoq aningaasartuutitaqarnersoq paragraf 37 aqqutigalugu apeqqutigaa. Akissutisiaani aningaasartuutit 125.000 koruuniugaluarput. Naalakkersuisup allatsinilu angalanerat februaarip qulingiluaaniit februaarip 17-ianut pivoq. KNR-ip allagaatinik takunninneratigut angalanermi aningaasartuutaasunit saqqummiunneqaqqaartuniit 17.755 koruuninik amerlanerusut paasinarsivoq. Angalanermut 68.609 koruunit, akunnittarfimmiinnerit 59.988 koruunit. Aningaasartuutit allat soorlu nerisassanut 6.350 koruunit atorneqarsimapput. Allallu taputartuukkaanni naalakkersuisup allatsinillu ulluni arfineq-pingasuni angalanera katillugit 142.598 koruuninit naleqarpoq. Angalanermi aningaasartuutinut takussutissiat tamakkerlugit katersorneqalereersimalermata taggiussamiit amerlanerusut KNR-ip allagaatinik takusaani naalakkersuisoqarfik allakkatigut nassuiaateqarpoq. Timersornermut naalakkersuisoq Nivi Olsen angalanermi aningaasartuutit pillugit ullumikkut apersorniaraluaratsigu iluatsinngilarput, ataasinngorpalli oqaaseqartinnissaa KNR-imit sulissutigaarput. Polar Seafoodip Aasianni tunisassiorfiutaa matoqataannaavoq. Aasiammiut tamanna pillugu akerliussutsimik takutitseqqinniarput. Killiffik pillugu Polar Seafoodip pisortaa paasiniaavigaarput. Aasianni Polar Seafoodip tunisassiorfia Polar Raajat matoqatarsinnaaneranik suliffeqarfik oqariartuuteqarpoq. Aasianni innuttaasut tamanna pillugu akerliussutsimik aqagu takutitseqqinniarput. Polar Seafoodimi piginneqataasup oqaatigaa tunisassiorfiup matusinnaaneranut peqqutaanerpaasoq aalisarnermi ukiumut pisassaritinneqartut appariartornerat. Aammalu saniatigut nutaamik inatsisitaarnikuunerup, eqartumik pissuseqalernikuuneq aammalu pisassaqarniarnermut tunisassaqarniarnermullu fabrikkinut tulaassuisinnaaneq ajornartorsiutinngortinnikuuaa. Polar Seafoodimiit Aasianni tunisassiorfiup ammaannarnissaa anguniarlugu iliuuseqartarlutik piginneqataasup oqaatigaa. Kilisaatinik allanngortitereernerup saniatigut Aasianni tunisassiorfimmut raajat tulaassorneqartartut amerlaneqarnissaat sulissutigisimagaluarlugu. 4000 tons qulakkeernissaa minnerpaamik Aasiannut tunisarnissaanut piareersarnikuuvugut. Taamaalilluta uagut iliuuserisinnaasagut massakkut iliuuserinikuuagut pisariaqartipparpulli aamma ingerlaannassappat Aasianni fabrikkip politikkikkut iliuuseqartoqarnissaa. Aasianni tunisassiorfik 115-inik sulisoqarpoq. Matuinnarneqassanngippat raajartassat ilaqqinngikkaluarlugit Polar Raajanut tulaanneqarsinnaasut allat amerlaneqarnissaat pisariaqartinneqarpoq. Raajaannaasariaqanngillat aamma pisassarineqartut allat Aasianni suliarineqakuttoorsinnaapput taamaalilluni suliffissaqarniarneq ingerlatiinnarnerarluni. Polar Raajani ukiumut tunisassiassatut 6000 tonsit qulakkeeqqaneqarput. Tunisassiassalli 4000 tonsinik ilaneqanngippata septembarimi tunisassiorfik ukiup sinneranut suliassaarussinnaavoq. Aprilillu naanissaanut uagut suliffeqarfittut aalajangiinissarput ullulernikuuarput. Taanna tikippat neriuutigaarput aalajangiisoqarsimassasoq politikkikkut qanoq iliornissamik suleriartoqarnissaanik. Aasianni innuttaasut akerliussutsimik takutitsereernikuupput, aqagulu takutitseqqinnissaat pilersaarutaavoq. Paasinartorujussuuvoq akerliussutsimik takutitsisoqarnera. Aammalu qujarunnarpoq nipilersarissoq oqariartuutigineqarmat. Illoqarfiup aammalu Kommune Qeqertaliup pisariaqartippaa Aasianni tunisassiorfeqarneq. Aasianni marsip 20-ani akerliussutsimik takutitsisoqarmat inuit 100 missaanniittut peqataapput. Kommune Qeqertalik naapertorlugu Polarraajat 27 millionit koruuninik kaaviiaartitsisarpoq. Sulisullu akileraarutaat 7 millionit koruunit missaanniittut kommunimut isertitsissutaasarlutik. Nipisanniarnissamut, tassa arnarlunniarnissamut ulluliussat saqqummiunneqarput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup najukkami tunitsiveqarfiit aalisartullu peqatigiiffiisa sinniisai aalajangiinissaq siunertaralugu tusarniarfigeqqammerpai. Assersuutigalugu Kujataaniit Paamiut tikillugu aprilip aallaqqaataaniit nipisanniartoqalissaaq. Soorluttaaq avannaani aprilip 27-aniit arnarlunniartoqarsinnaalissasoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Pisassiissutit agguataarneri Naalakkersuisut nittartagaanni takuneqarsinnaapput. Nanortallip Atuarfiani atuartut pinaveersaartitsineq qulequtaralugu sapaatip akunnerata siuliani immikkut sammisaqartitsisoqarmat suliffeqarfiit peqataapput. Qinngasaarineq, peqqinneq, eqqiluisaarneq, aserorterineq nikutiinilu sammisaqarput. Sammisaqartitsinermi atuartut tunniussimallutik akuleriillutik suliaqarput. Ulloq kingulleq angajoqqaanut atuartunullu saqqummiipput. Suliffeqarfinnut qujarusuppugut nuannersumik atuartullu suleqatigiinnitsinnut, Nanortalimmi atuarfiup pisortaa Nikolaj S. Lykke oqarpoq. Ulluni pingasuni ujakkaarutinik 160 kilometerimut arpanneq Arctic Circle Race Sisimiuni ullumi aallartippoq, aallakaasoqarneranilu Qanoruumiit malinnaavugut. Ujakkaartartut 196 nunanit 15-ineersut ukioq manna Arctic Circle Race-eqarnerani ullup qeqqa sioqqullugu nalunaaqutaq 10-nut Nalunnguarfimmiit aallakaapput pisarnertut inuppassuarnik qiimmassarneqarlutik. Aallaqataasunut ilaapput siullermeerlutik Aasiaaqataasut aallanngitsiarnerannilu naapippagut. Ukiut kingulliit pileritsattaarlunga periarama sungiusarnerlu ajorlunga ukioq manna killormut aalajangerpunga peqataaniarlunga sungiusassaanga taava. Qanoq sungiusartigivit? Sapaatip akunneranut pingasut sisamat. Pissangangaarama qiasunnguusattaqattaarpunga. Ukiorpassuit ikiuuttarnikuugama. Taava ukiut arlallit takorloornikuuara peqataassallunga misilikkusullugu imminut unammillerneq. Aallartimmatali nuannaartorisarakkit taavalu piffissaqartarnanga. Taava kisianni aamma ukiut marluk qaangiupput maanga uteratta. Taava kiisami ilaarusullunga imaluunniit aalajangivikkama ilaaniarpunga. Jeg tror egentlig, det handler om at teste lidt mig selv og se, hvor langt jeg kan gå i et Imminut misiligarnissannut tunngassuteqarunarpoq takuniarlugu Arctic Circle Race-imi arpaqataallunga qanoq ingerlatigisinnaanerlunga. Aammalu maani inuit misigisaqarfiginiarlugit tusaamasarsimaqaakkami Nuummi. Soorunami naatsorsuutigaara ullut pingasut naammassillugit ingerlassallunga, naatsorsuutigaarali assut sakkortussasoq, Nuumminngaanneersoq Rasmus Saabye oqarpoq. Og så forventer jeg også, det bliver sindssygt hårdt. Arenamiit aallartoqaraangat tikeraartoqaraangallu oqaluttuusarpoq Karl Olsen Qujagisaq ikinnerpaamik ukiuni 18-ini. Oqaluttuusarpunga kalaallisut qallunaatut tuluttullu oqaatsit atorlugit. Taava paasissutissaat annertulaarsinnaasarput ilaanni soorlu nunat peqataasussat aammalu peqataasut kikkuuneri qassinik ukioqarneri. Soraarutigisarpugut takanani aallartarfimminngaanniit tikittarfimmiillu. Ulapilaarama aamma kisianni. Qujanaq. Illillu. Peqataasussaagaluartut sisamat piffissaq kingulleq taamaatiinnarniarlutik nalunaarsimapput, ataaserli Sisimiunut tikiliivittoq oqaatigaat. Takkuttussaavoq timmiartugut ilaalluni. Imaassinnaavoq taanna kingusinaalaarluni takkuttoq. Aallartoq kisianni Tamarmik tassa tikeraarput. Suli Kangerlussuarmiikkami erniinnannguaq tikissaaq Tysklandiminngaanneersoq, taanna tikinniariutaa aallariartupallassaaq. Ukioq manna assut aputikisaaraluarpoq, piffissamili kingullermi qujanartumik apillattaavoq issilerlunilu. Aputeqarnerusinnaagaluarpoq manna qanittua. Kisianni qutsinnerusumi, annertunerusumik arpattussaagamik massakkut apinikuuvoq ullut kingulliit aamma aputeqangaatsiarpoq massakkut nunap timaani. Pisarnertut kajumissutsiminnik suleqataasorpassuit aamma ulluni pingasuni nunap timaani sullitissapput. 210 missaaniipput massakkoqqissaaq ikiuttut. Tassa immikkoortortani assigiinngitsuni agguataagaapput 31-ni. Arctic Circle Race-imi peqataasut sapaatiuppat tikerassamaarput. Nunarput USA-mit tatisimaneqarnerata nalaani Canadami kattuffik Nunavut Tunngavik Incorporated nunatsinni ataatsimiinnissartik aalajangersimavaat. Ataatsimiigiat 20-t missaanniittut ulluni makkunani Nuummiipput. Nunavut Tunngavik Incorporated kattuffiuvoq Iqalunni allaffeqartoq. Nunavummi nunamik oqartussaanermik isumaqatigiissutinik aqutsiffiusoq. Nuummiinnerminni arlariinnik ataatsimeeqateqarput, ilaatigut ICC-p siulittaasua Sara Olsvig ICC-p Iqalunni juulimi ataatsimeersuarnissaanut tunngatillugu ataatsimeeqatigaat. Well, we need Greenland for Amerikap præsidentiata nunarput tiguarniarlugu januaarimi oqariartuutigereeraalu kattuffitsik tamanna ernumanartutut nalilersimagitsik taamatullu tapersersuinertik takutikkusullugu nunatsinni ataatsimiinnissartik januaarimi aalajangersimagitsik Nunavut Tunngavimmi siulersuisuni siulittaasoq Poul Engaut nassuiaavoq. Issittormiut ataatsimoornissaat aatsaat taama pingaaruteqartigisoq taanna oqarpoq. Taakkua pissutiginngillutigu ikijorumagatta inuulluta. Inooqatigigatsigu kalaallimiut, Alaskamiut, Chicagomiut, Canadamiut taulluta. Kisianni aviktuusimagatta nunarsuanut. Taamaniikkaluartillugu upagutiumassimagatta kalaallimiunut ikijortuiumalluta, ikijorumalluta kalaallimiunut takutitsinisukluta namminersuginnassi. Ilaugatta, ilagigatsigut, inooqatigigatsigut, tamanna takutitsumallutigu tamangaarsimajugut. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu kalaalimineerniarfinni ilisarnaat una Mamartukuluut nivinngaassorneqaqqammerpoq. Kalaalimineernimmi nerisaqarnerulernissarput piniartortatsinnut aalisartortatsinnullu tapersersuinissaq siunertaralugu taama suliniartoqarpoq. Saarilleqarpoq. Nunatta pissaqatitaanik nerisassiat nunatsinneersut nerisarineqarnerulernissaanik kajumissaarineq Innovation South Greenlandimeersut suliniutaasa ilagaat. Nammineq pilersornerup ukkatarineqarnerunissaa kiisalu aalisartut piniartullu tapersersornissaat siunertaasoq Innovation South Greenlandimi siunnersorti oqarpoq. Tassa taanna Mamartukuluut tunngaveqarpoq imminut pilersornerulernissamik, uagut imminut nerisassaatitsinnik aalisartut piniartullu savaatillit tuutillit. Pinngortitami inuuniitillit apuutagaanni neqit aalisakkat timmissat. Pisinerisalernissatsinnik, nerinerisalernissatsinnik. Mamartukuluut ilisarnaat savartaqarpoq. Mamartukuluut taanna aamma logo savartaqarpoq. Una ersersinniarlugu kujataaninngaanneersut nerisassat. Ja. Pinngortitaminngaanniit apuunneqartartut. Ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu kalaalimineerniarfinni suut pisiassaasarnersut aamma allattoqqissaarneqarsimapput. Uani takuneqarsinnaavoq ukiup ingerlanera. Kalaalimineerniarfiit suuteqarsinnaasarput ukiup ingerlanerani. Tassa taakkorparujussuuvoq allaqqasut ukiup ingerlanerani maani aamma naammattuugassarisarput. Upernaap ingerlanerani Inatsisartut aamma takkuttussaassapput. Maani Kujataani ingammik Nanortallip eqqaanilu kippartartut taakkua pilersuisarput. Uagutsinnut nunatsinneranut aamma Qallunaat Nunaanni nassiussuisarput nalunngilara. Nikkut, orsut, orsut iginneq. Taakkuninnga qanoq taasarput, specialitetinik pilersuisarput uagutsinnut. Ilisarnaat uterfigeqqeriartigu. Niuertarfinni aamma saqqummilereerpoq. Pisiffiit aamma atortarpaat. Pisiffik aalisartunik piniartunik pisisarama aamma qujanartumik. Aamma sinnera malinnaajumaarpoq neriuppunga. Saarulliit tiperralaaraat missit tassa panertit. Isiginnaagassiaq Kujataani kippartarnermut tunngassuteqartoq Innovation South Greenlandimiit ungasinngitsukkut aamma saqqummersinneqassamaarpoq. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiami Arne Magdalenalu nipilersortarnertik erinarsortarnertillu oqaluttuarigaat malinnaavigineqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.